Ndiyazi bekungafanelanga uba ndivele nje ndidubuleke, ndothuleke phezu kwakho. Ingxaki kukuba ndicingela uba ndikufowunele, kodwa ndiyacinga uba le nto ndifuna uthetha nawe ngayo ayiyonto umntu anoyithetha efowunini. Ewe, ndingawavuyela. Enkosi. Uswelekile. Into eveke ephelileyo kuthe kanye emva kwesoporo wahamba wayohlala esitulweni sakhe ezawubukela iprogram ayithandayo, wasuka siye samngcwaba ke izolo. Into endibangele ndize apha yinto yoba sifuna ukuqonda ngomfanyana. Ewe, kodwa uthi ufuna ukudibana nawe. Lonke ixesha uphinda amazwi amanye ukuba umama wam ndawudibana naye nini na.